وفي الفؤاد جراح. Хириял диналъул вацал ва яцал. Инсанасе бищун лъикӀаб гӀамал Аллагь гьоркьосан ккола, гьесда кӀочон тараб жо гьесда ракӀалде щвезе гьаби. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Дуца ракӀалде щвезе гьабила, хӀакълъунго ракӀалде щвеялъа муъминзабазе пайда гьабулила. Гьел Аллагьасул аятал, аварагасул хӀадисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀалде щвараб мехалъа, асхӀабзаби гьелде руссунел рукӀана. ГӀабдуллагь ибн ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гьес цӀолеб буго аят: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Иман лъурал гӀадамазе заман щвечӀищ гьезул ракӀал Аллагьасукьа хӀинкъизе абураб аят, гьес цӀалун гьес абулеб буго: «بلى يا ربي، بلى يا ربي», заман щун буго, Аллагь, заман щун буго, БетӀергьан Аллагь, абулеб буго гьесда. Гьевго ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица цӀалулеб буго аят: «ويل للمطففين». Жидеца цӀалираби жо бичулеб мехалъа мукъсанлъизе гьабулел гӀадамазе жужахӀ буго абураб аят. Цинги гьеб аяталъул гьев щварав мехалъа: «يوم يقوم الناس لرب العالمين». Гьеб къоялъа, къиямасеб къоялъа, ТӀадегӀанав Аллагьасда цере гӀадамал рахъун чӀараб къо абураб аяталда гьев щвараб мехалъа, цинги гьев гӀодулев вуго, гӀодулеги гӀодун гьев рехун унев вуго, гьелдаса хадуб гьесда щибго цӀалунги бажарулеб гьечӀо. РачӀа нилъеца жакъа ракӀалде щвезе гьабила нилъеда кӀочон тараб жо. Гьел муъминзаби Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамаздасан нилъ разилищали нилъеца нилъерго нафсазул хӀалбихьизе. ГӀалайгьи ссалату вассалам, аварагасде бищун ахирис рещтӀараб аят ккола: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Нуж гьеб къоялъукьа хӀинкъа. Нуж Аллагьасде руссунеб къоялъукьа нуж хӀинкъа. Цинги гьеб къоялъа кинабго нафсалда гьес гьабураб жо цӀехезе буго. Ва гьезда зулмуги гьабизе гьечӀо щибниги. Гьаб аят рещтӀун хадусал, гӀалайгьи ссалату вассалам, гӀемераб заман бачӀого Аллагьасухъе, Аллагьас гьесул рухӀ босана. Щибха гьаб аяталъул магӀнаго кколеб? Щиб къагӀидаялъ нилъеда гьаб бичӀчӀизе кколеб? Инсанасул рухӀ босулеб къоялъа, инсанасухъе малакул мавт, гьесул рухӀ босулев малаик, Аллагьас витӀараб къоялъа, гьесул щиб хӀал букӀине бугеб? Гьесул букӀине буго, гьес абизе буго: «БетӀергьан Аллагь, رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت». ТӀадегӀанав Аллагь, дуца дун нахъе вуссине гьаве, дица гьабичӀого тараб гӀамал дица гьабизе абун. ГӀабдуррахӀман ибну Зайд ибну Аслам ас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Чара гьечӀого гьеб рагӀи абизе буго киналго жинде хвел бачӀарав зулмучиясда». Гьеб къиямасеб къоялда гьеб букӀине букӀинги, нилъеде хвел бачӀине букӀинги, гьелъул щибго инсанасул щаклъи ккезе бегьуларо. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه». Ле, инсан, мун ТӀадегӀанав Аллагьасухъе ине вуго, ва ТӀадегӀанав Аллагьасда мун дандчӀвазеги вуго. «فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا». Жиндихъе кваранаб квералъухъе тӀехь бачӀарав чи, гьесие бигьаяб хӀисаб гьабизе буго къиямасеб къоялъа. «وينقلب إلى أهله مسرورا». Жиндирго агьлуялде гьевги ине вуго жив вохун вугеб хӀалалда. «وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا». Амма жиндихъе гьеб тӀехь бачӀарав чи мугъзада нахъасан, гьес жиндирго нафсалъе гьалаклъи гьаризе буго ва жужахӀалда жанив вежизе гьевги лъугьине гьавизе вуго. Хириял диналъул вацал, гьеб къоялъул кӀодолъи цӀакъ кутакаб буго. Гьеб къоялъа кинавго инсанасда цебе тезе буго гьес гьабураб гӀамал. Кваранаб рахъалдехун гьев балагьизе вуго, жинца цебе гьабураб жо гурого батизе гьечӀо. КвегӀаб рахъалдехун балагьизе вуго, жинца гьабураб гӀамал гурого гьесда батизе гьечӀо. Цебехун валагьизе вуго, гьесда цебе цӀа гурого гьесда батизе гьечӀо. Гьеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул Илчияс нилъее кьураб бичӀчӀи. Гьанже гьав инсанасул ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве чӀезе гьеб унеб, бищун цебе гьесухъ бачӀунеб жо щиб кколеб? Гьеб буго хвел. ГӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул Илчияс абулеб буго: РухӀ босулев малаик гьесухъе вачӀине вуго, гӀалайгьиссалам. Муъминав чиясухъе гьев вачӀарав мехалъ, гьесул бетӀералда аскӀов гӀодов вичун гьес абизе буго: «Айятугьан нафсу тӀайиба, ухружи ила магъфиратин миналлагьи ва ридван». Я лъикӀаб нафс, мун Аллагьас дур мунагьал чуриялде къватӀибе бахъа, Аллагь дудаса разилъиялде мун къватӀибе бахъа. Амма капурав чиясухъе гьев рухӀ босулев малаик вачӀараб мехалъ, гьес абизе буго: «Айятугьан нафсул хабиса, ухружи ила сахатин миналлагьи ва гъадаб». Я жиб хъвабаб нафс, жиб квешаб нафс, мун Аллагьасул ццин бахъиналде мун къватӀибе бахъаян гьелда абизе буго. Хириял диналъул вацал, нилъер инсан, гӀадан хварав мехалъ, гьев восулеб мехалъ, гьелдаса хадуб, инсанасул рухӀ босун хадусала, гьесда мусруги жемун, гьев восула, гӀадамазда кӀигъежездаги лъун, ракьуда жанив ккезе. Гьесул хӀакъалъулъги, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бицун буго: «إذا وضعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم». Жаназа лъураб мехалъ, гӀадамазда жидерго кӀигъежезда тӀаде лъун гьеб босулеб мехалъ, гьеб жаназа лъикӀаб батани гьес абулила: «قدموني», нужеца дун хантӀанан дубе ракьулъе ккезе гьабеян. Амма гьеб лъикӀаб батичӀони, гьес абулеб буго: «يا ويلها، أين تذهبون بها؟» Нуж кие ритӀине ругел гьеб квешаб нафсги бачун? Цинги гьесул гьаракь рагӀизе буго, кинабго жоялда инсанасда хутӀизегӀан. Амма инсанасда гьеб рагӀанани, гьев тавдаса ине вугила инсан. Хириял диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀизе ккола нилъер хварал гӀадамал цереса инел рукӀин. Гьел гӀадамал цереса арал мехалъ, гьезда балеб жаназалъул какалъул кириялъул хӀакъалъулъа. Нилъеца гьезда жаназалъул как бараб мехалъ, гьезул мунагьал цури сабаблъун гьеб ккезе букӀин нилъеда гьеб бичӀчӀизе ккола. Курайб мавла Ибн ГӀаббасин. Ибн ГӀаббасил лагъ Курайб абурав Курайбица нилъеда бицунеб буго. Гьес бицунеб буго ГӀабдуллагь ибн ГӀаббас радияллагьу гӀангьу. ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасидасан. Гьев ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасил хванила вац, Удайд яги ГӀусбан абураб бакӀалда. Цинги гьес абулеб буго Курайбида: «Ле, Курайбила, мун балагьила, гӀадамал данделъун ругищали жиндир васасда жаназалъул как базе». Цинги Курайбица абулеб буго: «Жив къватӀиве вахъанила балагьизе, цинги гӀадамал данделъун жинда рихьанила». Жинца ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасидаги гьеб бицанила. Цинги гьес абулеб буго: «هم أربعون», гьел 40 чи гӀун вугищил гьезула. Цинги гьес абулеб буго: «Гьезул 40 чи гӀун вугоян». Цинги гьес абулеб буго: «Жиндир вас нужеца ваче, гьесда жаназалъул как базе. Жинда, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул Илчияс абулеб рагӀана: Цониги бусурманав чи хвеларо, гьесухъе хвел бачӀунаро, гьесда тӀад жаназалъул как базе 40 чиги чӀун, لا يشركون بالله شيئا, Аллагьасда жидеца ширк кколарел. إلا شفعهم الله فيه, ТӀадегӀанав Аллагьас гьел гьесие гьабураб дугӀа къабул гьабун, гьесие гьесухъ кумек Аллагьас кьолила. Цогидаб хӀадисалда бихьиналда буго, цониги чиясда Цониги чи гьечӀила, гьесда тӀад 100 чияс жаназалъул как бан, إلا غفر الله له, Аллагьас гьесул мунагьал чурун гурого. Цогидаб хӀадисалда буго, лъабго мохги гьабун, гьесда тӀад жаназалъул как гьес банани, إلا أوجب, гьесул мунагьал чурун, яги гьев алжаналда жанив ккелев гьавун гурого, Аллагьас гьев туларила. Хириял диналъул вацал, нилъер чан инсанасда лъалеб бугеб жаназалъул как базе? Гьениб бавулеб дугӀа. ГӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчиясда, цо асхӀабасда тӀад жаназалъул как бараб мехалъ, гьес бавула гьесие дугӀа, اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه абураб халатаб дугӀа буго. Цинги гьагъав асхӀабасда ракӀалде ккола, гьагъав хварав чиясул бакӀалда живниги вукӀаравани, гӀалайгьиссалату вассаламас жинда тӀад гьагъаб дугӀа бабизеян. Хириял диналъул вацал, жакъа къоялъ нилъер заман бихьун букӀарабани, асхӀабзабазда щиб къочӀезе букӀараб? Щибдай гьез нилъее гьабизего букӀараб? РачӀаха гӀенеккизе, щиб къагӀидаялъ асхӀабзабазул бичӀчӀи букӀарабали? ГӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчи Аллагьас жиндихъего вачараб мехалъ, Абу Зар абурав асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, сабру гьабизе кӀвечӀила Мадинаялда чӀезе. ГӀалайгьиссалату вассалам хвараб бакӀалда чӀезе жинда сабру гьабуларо абунила гьесда. Бажаруларила жинда сабру гьабун, цинги гьев анила Шамалъул гӀалахалде, гӀадамалги гьечӀеб бакӀалда чӀезе, цинги гьенив гьев чӀанила. Абу Бакр асхӀабасулги, ГӀумар асхӀабасулги хилафат бугеб заманаялъ. Цинги ГӀусман асхӀабасухъе хилафат щвараб мехалъ, цинги гьев вачӀанила Димашкъалде. Димашкъалде рещтӀанила гьев. Цинги гьесда бихьараб мехалъ, гӀадамазул бугеб дуниялде руссинги, дуниялалъул бугеб чӀухӀиялде гьел руссун ругеб куцги гьесда бихьараб мехалъ, гьесда гьеб хӀехьон бажаричӀила. Гьесда амру гьабизе гьев лъугьанила, лъикӀаб жоялде гьел ахӀизе гьев лъугьанила, кинниги гьесда гьеб хӀехьон бажаричӀила. Цинги ГӀусман асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гьев ахӀулев вуго Мадинаялде тӀадвуссун. Мадинаялде щвараб мехалъги, гьениб бугеб дуниялдехун руссин гьезул бихьараб мехалъ, гьесда гьеб хӀехьон бажаричӀо, гӀадамазда гьевги хӀехьечӀила. Гьеб гьесда гьабулеб букӀараб амру, квешаб жоялдаса гьел юкъулел гьез рукӀараб куцги бихьун, гӀадамазда гьесул гьебги хӀехьон бажаричӀеб мехалъ, ГӀусман асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гьев вукӀулев вуго Мадинаялъул росдал росабазул цо гьитӀинаб росу бугеб бакӀалде, Рабза абураб бакӀалде, цинги гьенив вукӀанила гьев, живго Аллагьасде жинца гӀибадат гьабулев. Жакъа къоялъул нилъер заман бихьун букӀарабани, щибдай гьав асхӀабас гьабизе букӀараб? ЧӀезе вукӀарада гьав нилъеда гьоркьов? Хириял диналъул вацал, ГӀукъбат ибн ГӀамир абурав асхӀабас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасдасан бицунеб буго. Дуда вихьарав мехалъ, ай Аллагьас лагъасе нигӀмат лъолеб дуда бихьараб мехалъ, дуниялалдасан гӀемераб бечелъи лъолеб дуда бихьараб мехалъ, гӀасилъалабиги гьес гьабулев гьев инсан вукӀаго. Гьесие къваригӀараб жо Аллагьас гьесиеги лъолеб бихьараб мехалъ, فإنما هو استدراج, гьеб бугила гьесул нахъвахъун тей. Аллагьас гьев инсан вугила нахъе вахъун тарав чи. Цинги ас бавулеб буго Къуръаналъул аят: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Гьезда ракӀалде щвезе гьабураб жо, гьезда кӀочон тараб мехалъ, ай къиямасеб къо гьезда кӀочон тараб мехалъ, жинца гьезие рагьизе бугин абулеб буго Аллагьасда, кинабго жо жинца гьезие кьезе бугила. Жинца кьураб нигӀматалдалъун гьел рохараб мехалъ, أخذناهم بغتة, Жинца гьел цо тухлъукьего гьел жиндихъего рачине ругила. Гьезул рухӀ босизе бугила, فإذا هم مبلسون, гьеб мехалъ гьелги ругила талихӀ босарал гӀадамал. Хириял диналъул вацал. Гьанже гьев инсанасда жаназалъул какги бан, хобалалда жанив гьев лъурав мехалъ, щибха гьесул гьениб жаниб букӀине бугеб хӀисаб-суалго? Гьесухъе, муъминав инсанасухъе вачӀине вуго чи. Жиндир гьумер лъикӀав, жиндир ретӀел лъикӀав, жиндаса берцинаб махӀги бугев. Цинги гьес абизе буго: «أبشر بالذي يسرك». Мун вахъизе гьабулеб жоялдалъун дуе рохел буго. Гьаб буго дур къо. Дуе къотӀи гьабун букӀараб къо дуде тӀаде щун буго. Цинги гьев инсанас абизе буго: «Мун щив дир кколев?» Цинги гьас абулеб буго: «Дур гьумер бугила цо квешав чиясдалъун вачӀунареб гьумер, лъикӀав чиясдалъун вачӀунеб гьумерги дур бугила. Щив дир мунго кколев?» Цинги гьас абулеб буго: «أنا عملك الصالح», дун буго дур лъикӀаб гӀамал. Цинги гьас абулеб буго: «رب أقم الساعة», БетӀергьан Аллагь, дуца къиямасеб къо чӀезе гьабе. Щай гьес абулеб? Щай гурелъул, гьелдаса хадуб букӀунеб жо гьесги гьелдасаги лъикӀаб букӀиналъе гӀоло, гьесие бокьун буго къиямасеб къо чӀезе. Амма кафурав чиясухъе вачӀине вугила чи, жиндир гьумер рокьукъав, жинда къабихӀаб ретӀелги ретӀарав, жиндаса квешаб махӀги бахъарав, цинги гьес абулеб буго: «أبشر بالذي يسوءك». Дуе квешлъи бугила. Гьаб бугила къо дуе къотӀи гьабун букӀараб, дуде тӀаде гьеб щун бугила. Цинги гьас абулеб буго: «Мун щив дир кколев? Дур гьумер лъикӀав чиясдалъун вачӀунеб гьумер дур гьечӀила». Цинги гьас абулеб буго: «أنا عملك الخبيث», дун буго дур квешаб гӀамал. Цинги гьас абулеб буго: «رب لا تقم الساعة», БетӀергьан Аллагь, дуца къиямасеб къо чӀезе гьабуге. Хириял диналъул вацал, кинавго инсанасда лъалеб буго дуниялалдаса уневлъи, амма гьесие гӀамал гьечӀо. Абу Гьурайра абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «إذا مات الميت قالت الملائكة ما قدمت». Инсан хварав мехалъ малаикзабаз абулила: «Щиб жойила гьес цебе гьабун тараб?» Амма гӀадамаца щин абулеб? ГӀадамаца абулила: «ما ترك», щиб жойила гьес нахъе тараб нилъее. ГӀалайгьи ссалату вассалам, Аллагьасул илчияс бицунеб буго хӀадис: «أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله». Нужер кинав инсанасейила бокьулеб жиндир ирсиласул боцӀи жиндирго боцӀиялдаса? Цинги асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Аллагьасул илчи, нижер цонигиясе бокьуларила жиндирго гӀамал гурого, жиндирго боцӀи гурого гьесие бокьуларила. Ирсиласе нахъе тараб боцӀи гьесие бокьуларила». Цинги гьас абулеб буго: «ХӀакълъунго гьесул боцӀи бугила гьес цебе гьабун тараб жо. Амма нахъе тараб жо, гьеб бугила гьесул ирсиласул боцӀилан». Хириял диналъул вацал ва ясал, нилъ чӀезе бегьуларо халатаб хьулалъа махсада кквезе. Гьеб халатаб хьулалдалъун, хьулалъа инсан мекъа гурони ккезе гьавуларо. ХӀасанул Басри, рахӀимагьуллагь, гьас бицунеб буго: «إن قوما ألهتهم الأماني». Цо къавм гьалак гьабунила, мекъа ккезе гьабунила халатал хьулалъа. Дуниялалдаса гьезги анила гьел хьулалго хӀисабалда. Гьезиеги гьечӀила щибго лъикӀлъи, щибго кириги гьезие щвечӀила. Цинги гьезие цояс абулила: «إني أحسن الظن بربي». Кинниги жинца дир БетӀергьанасдехун лъикӀаб ракӀалде ккей гьабулила. Гьес гьереси бицанила, Аллагьасдехун лъикӀаб ракӀалде ккей гьес гьабун букӀарабани, لأحسن العمل, гьес гьелъие гӀамал гьабизе букӀанила. Жинца къиямасеб къоялде хӀадурлъиялъе жинца гӀамал гьабуларев чи, гьев вуго хӀакъикъияб къагӀидаялъ гьезде божуларев инсан. Цинги Ал-ХӀасанул Басрияс бавулеб буго аят: «وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين». Гьеб бугилан нужеда ракӀалда ккараб нужер ракӀалда ккей, нужер БетӀергьан Аллагьасдалъун. Гьеб ракӀалда ккеялъ нуж мекъи ккезе гьарунила, нуж гьалак гьарунила. Ва къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере нуж рахъун чӀараб къоялъа нужги чӀобого хутӀарал гӀадамаздасан ругила. ГӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчияс абулеб буго: «اقتربت الساعة ولا يزداد الناس على الدنيا إلا حرصا». Къиямасеб къо гӀагарлъун бугила. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул заманалъго аварагас абураб къиямасеб къо гӀагарлъун бугин абураб, жакъа нилъер къоялъ гьелдасаги гӀагарлъун букӀуна. Къиямасеб къо гӀагарлъун бугила. Кинниги гӀадамал дуниялалде хьуллъун гурого ине гьечӀила. ولا يزدادون من الله إلا بعدا. Амма Аллагьасдаса гьел рикӀкӀалъизе ругила. Хириял диналъул вацал ва яцал. Нилъеца цо гӀамал гьабулеб мехалъа, дуниялалъул рокъо гьабулеб гӀамал гьабулеб мехалъа, нилъеца гьелъие кутакалда мухӀканлъи гьабула. Гьеб мухӀкан гьабичӀого нилъее гьелъухъ ажру щолеб гьечӀолъидал. Амма ахираталда нилъеца гьелъие щиб хӀадурлъи гьабулеб бугеб? Ибнул Къайим, рахӀимагьуллагь, гьас бицунеб буго жиндирго заманалъ букӀараб, жиндирго заманалъ букӀараб иш. Гьелъул заманалъ гьесги гьеб данде кколеб буго. Гьас бицунеб буго: «كلما أحدث الناس ظلما». ГӀадамасда зулму гьабурабщинаб мехалъа, къотелги гьез гьабураб мехалъа, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие кьолила, гьезухъе гьезие Аллагьас бачунила, балагьал рачунила. Лага унтун, квен нахъе босун, пихъал нахъе росун, гьезул лъимал къотӀизе гьарун, гьезул черхал унтизе гьарун, мукъсанталаби балагьал Аллагьас гьезде рачунила. Гьез зулму гьабулеб бугони, Аллагьасе гӀибадат гьез гьабулеб гьечӀонани. ما هو موجب أعمالهم وظلمهم وفجورهم. Гьеб бугила гьез гьабураб квешаб гӀамалалъухъ Аллагьас гьезие дуниялалдаго гьабулеб бугеб хӀасил. Хириял диналъул вацал, жакъа къоялъа чан инсанасде кколеб бугеб балагь, батӀи-батӀиял тайпаяздалъун. Гьанже гьел балагьаздаса нилъее тӀурулеб къагӀида кинан букӀунеб? Гьебги нилъее бицун буго. Нилъеда бичӀчӀизе гьабулеб буго Ал-ХӀасанул Басри, рахӀимагьуллагь. Цо чи вачӀунев вуго ХӀасанул Басриясухъе, рахӀимагьуллагь. Цинги гьес абулеб буго: «Я имам, нижер ракьал ракъдаллъиялде ккун ругила». Цинги гьес абулеб буго: «Нужеца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабе». КӀиабилев чи вачӀунев вуго, гьес абулеб буго: «Жодер лъимал кьолел гьечӀила». Цинги гьес абулеб буго: «Нужеца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабеян». Цогидав вачӀунев вуго, гьес абулеб буго: «Жал пакъирлъун, мискинлъун ругила». Цинги гьесдаги абулеб буго: «Нужеца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабеян». Гьанже вачӀунев вачӀун цояс гьасда цӀехолеб буго: «Дуда суал цӀехаравщинав чиясе дуца цохӀого жаваб гьабунила. Гьелъул хӀикмат щиб кколеб?» Цинги гьес абулеб буго: «ألم تقرأ قول الله تعالى», дуца ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи цӀаличӀищ? «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Нужеда амру гьабулеб бугила нужеца Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабеян. Гьев Аллагь жинца мунагьал чурулевги вуго. Гьеб мунагьал чури Аллагьасдасан нужеца тӀалаб гьабунани, Аллагьас нужее зодосан чвахун цӀакъ базе гьабизе буго. Ва Аллагьас нужее кьезе буго боцӀи, ва Аллагьас нужее кьезе руго лъимал, ва Аллагьас нужее кьезе руго ахал, ва гьединго гӀоралги Аллагьас нужее кьезе руго. Гьаб бачӀуна кинабго бокьараб балагь жинде вачӀарав чиясе гӀаммаб буго. Балагьги тӀаде босизе бокьун батани, нилъеца Аллагьасдасан мунагьалъулеб гӀемер гьабизе ккола. Аллагь нилъ гьареги, нилъеца Аллагьасдасан мунагьал тӀалаб гьабулел гӀадамаздасан. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.